Okay, lawan kagayam kayo kabsat. Deta ti kanta ni naganan ni Gina Ventura. Okay? At yun na ti request ni Miss Christina Makatumbas. Iibigbigat apan nagnata iti kadaratan daytoy pusok ubiyag ko anyan aragsak na agpinpinnet pet ubiyag ko dagiti dakulap pa tiyak may ladawan inaragsak daytoy rikna daytoy singsinga yusok ko dita ramay mo tanda ko'y napudno nga ayat ko ko'y puso sikat mang tagikwa biyag ko ukwam inggana tinggana idi awan ka dito'y den na kinail-iliw ka ubiyag daytoy biyag ko ay ayaten ka wen biyag ko namnamaik katong balik dagiti ka kat saksik daytoy asingsing namnamaik na ro akas ka kumamin ano kasanot pa nagtalik mo kanya ket uso ita biyag ko ti balunek ang paltanin daytoy singsing nga inyusok ko dita ramay mo isok tanda to'y napudno nga ayat ko italiming mo dita kaunggan dayta puso tanda niya yanayat tintupulos aglindo uy puso sikat mang tagikuan RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 27 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung kagayam karabsat at to'y digiti ka dyan ken kabarwanan kadamdamag iti daytoy oras umabot iti siya magasot 50 a milyon ti abak ti kasino dagiti naawanan wenno naawagan
BGC Boys iti Department of Public Works and Highways iti sumagmam manatawen. Segon ken ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, nagpamarang a kontraktor da Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, Assistant Engineers Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig ken Eric San Diego tapno makastrek iti kasino. Imbatad ni Senador Lacson, anapan ni Hernandez iti kasino iti Setyembre 1 nga isumet ti panangrugi ti investigasyon ti Senado iti anomaly iti flood control ken amuan anapan dagiti talupay a membro ti naawagan BGC Boys. Naduktalan ni Lacson at ti ginasot a dokumento amang paniknek iti anomalya ti questionable bidding, timelines of projects implementation, manipulated progress reports ken ti falsified public documents. Inay na nga isubmitir na ti nagan ti grupo ken dagiti alias da iti Anti-Money Laundering Council. Kabayatan iti sabali pa nga damag in pakamo ti Department of Budget and Management o DBM at ti Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ti makaawat ti kadakilan a subsidiya dagiti government-owned and controlled corporation into no tawen 2026. Segon kini Budget Assistant Secretary Mary Ann De Vera, kalpasan ang nakanselar ti subsidiya ti State Health Insurance when insurer ti napalabas atawen ket inlongalong ti ehekutibo ti pan nakaisubli ti pondo para iti PhilHealth nga umabot iti 53.26 billion iti pondo iti Pilipinas para iti tawen 2026. Inbatad na tinasao nga kandidat ket para iti tawen nga insurance premiums dagiti beneficiaryo pakairamanan ti indigent sectors. Kabayatan na iti sabalipay nga damag inaprobaran ti Senate Subcommittee on Finance ti lungalong at 23.3 billion a pondo ti Office of the President para iti umay nga tawen. Simango iti committee ti ni Executive Secretary Lucas Bersamin tapno presentar ti lungalong a pondo ti opisina ti Presidente para iti sumarno atawen. Saan met nagpaot ti panagtratar ti komite ti pondo ti Office of the President gapo iti naka-ugalyanin nga naka-ugalyanin nga interbranch sa courtesy karan pa iti naprobaran na pundo ket ti Presidential Management Staff nga agbalormet iti 882.573 million. Imapilamet ni Senador Erwin Tulfo anayon ang tipondo ti Office of the President para ti Cybersecurity Casa panagsagana ken iti seguridad iti may suwat nga ASEAN Summit 2026 ditoy Pagilian a Pilipinas. Kamao dyan nga damag iti Pagilian tayo. Inlalawag ti National Bureau of Investigation ni NBI Director Jaime Santiago nga awan ti pagbasaran tapno maibalod ti drug war whistleblower wenno ti whistleblower ken retired police Colonel Regina Garma. Segon ken ni Santiago iti agdama ket awan pay ti active warrant of arrest kontra ken ni Garma manipod iti House of Representatives ken Senado iti babaen ti 20th Congress. Imbatad na nupay adda ti warrant nga inisyo ti 19th Congress nag-expire dayto yan iti panaglipas met ti 19th Congress. Malaksi di daytoy inadaldamet amin nga legal records ni Garma isot gapuna at ilaeng maarami da ket ti monitoring ken siguraduen ti seguridad ni Garma. Dagiti kaudyo nga damdamag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:34.
Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siya ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. Siya high blood na nga high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalilak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsaksakit akin kanigid na pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1. Kaya iCure Capsule 750mg. Tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing M. Luwilier Walang Interes Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. For DTI, Red Trade Permit number FTEB 2270170 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear tila dawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa rendang equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards.
Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Ayntech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Recarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Ayntech Digital Industries Corporation. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni City Mayor Honorable Marky Chua iti siyudad ti Batak. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:41. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kaylukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno papagayam, tekaro ditol-tuloy ti programa tayo parikot ken pamagbaga. Dapat pati sa kapuliket 7 minutos kasangwanan ti oras ti alas 3. Ngayon tayo tumanin na panagpipin na kada papagayam. Keta nga rod, ipalubos yung man ta sagutan kayo man iti may isang sunata kasama nang hintay ipatukar dahito'y sumaruno nga Daniel papagayam at iman ti sunata bayan biyag ko nagawen ti sabali di ayang ayata anak nuang sudi di tabayan
nga gawen ti sabali di ayan ayata nga napnuan sudi di tabayan kadagitong ket maperdi tapnunawang pangkwatan ta ngagsan sa ningin agsang makita kinapudno taintan tubiyag ko ilalaen ayariat sinangalda aywanan tatong paltanen agsang makita kinapudno taintan tubiyag ko ilalaen ayariat sinangalda aywanan tatong paltanen Parikut, ken pamagbaga. Pero papagay madapay nabatbating sumagumano nga minutos sa papagayam kasama nga intay aga pipin nakada nag-stigma dati cellphone tayo di mo kwan agagayam ken kabsat di tayo malukatanin. Okay. Beno papagayam iti dato nga kanito intayon ibasa diti maikadua nga daniw papagayam. Okay? Ato yan dati daniw nga inakman isagot irokloy kada kayo itatanga malem papagayam. Okay? Napanamon. Ato yan ti daniw nga napaulwan iti mayarig ti ulim pantok ti bantay. Daniwan ka, ayat ko. Mayarig ti ulim pantok ti bantay. Kaslay ti bantay umawawag a kanayon. Bayat amat-matmatan ti kinatanuok na. Naabel sangsang kamay sa babaen iti darat ken karayan. Agayos ti danom iti sikigan. Dagiti na ikulili a karayan amang ted waya-waya. Ikam ti bagim iti asi. Para kadagiti panawen amakariknag ka iti panagkapoy. Aginanaka agingga aginanaka tapno makaurnong iti pigsa. Tapno makadenaka manen. Isua sa pulem ti bagim iti kandela. Ket palubusam ti basit kirmat na. Amin na banag amakita. Wen no mabaybayan nga arapaap. Ket masinjan ka nga agsubli iti biyag. Tapno isublim ti apoy di tapusom. Kunada daytoy timang papigsaken ka. Ngem iti damo pagkapuyen na ka.
Tiwagas a mayarig iti bantay. Sakbay a sumangat ka iti pantok na. Ti panagrupsa ket kinatured. Ket kakasdi anapno ti panunot mo iti buteng. Wenamok. Dayta no nadadael ka. At dalaeng kadagiti linas tinamnama. Ngamigalot mo ida iti bantay. Kasi ti personal atali iti kinatalged mo. Umangis ka ket mangaramid ka karagiti addang. Iti pantok kangatuan a bantay. Daytoy ti kakaisuna awagas ti uli. Daniwan ka, ayat ko. Dahil napapagayam na tarot ti Daniw, yaarig ti ulip ti pantok ti bantay. Yarig ti uli iti pantok ti bantay ko na nagayam. Alamin papagayam mi da, kiat nga rod, adto iti ipasurot tayo mga sonata ti Daniw, papagayam. Okay? Makapagsina anyaman ti pakapadasan ta engenggan at panagkuykuyog ta niyayat nga napudno iten at talating at di bagyo baliuray paikapno ayat kinpaay ti Diyos sa po.
Alawen papagayam ket ngarod. Dito tayon nga ingudo ti programa tayo ket agyaman na kiti panangkadwayo manen kanyak iti las o iti 3 oras manibad pa iti oras ti alas 12 papagayam. Ket nakadwa karo din na nagserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Angelo Asuncion, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Ken siyempre ito inumuto biyang testimonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. Agyamyaman ken pumakadan ken agad-anad tayo akan kanayon. Dadagay tayo manen into no bigat papagayam weekend manen into no bigat. Babay na po. God bless us all. Request ni Brenda di Tapaway, Ilocos Norte. Philippines Network.